Hallelujah. Singapela phansi balungile. Praise God. Hallelujah. Bese ujonga ngesicelo wakho. Ujonge nje uyenze ujonge. Abantu badlule ezintweni. Ebagoba abantu. Awuteketisa umuntu kaThixo uthi imara. Teketisa umuntu kaThixo lo. Yazi lo nto sekanje bengatsho nje. Mhlawumbe ukuba kufemeli lapho uphethe iplate ugoja nakamacross kanje icala abantu. Teketisa umuntu kaThixo uthi imara ngama. Hallelujah. Praise God. And we take this time and greet, amen, everyone in the house. Amen. Our lady, our church affairs leader was convening the service. Amen. Amen. And we clap hands for him and we appreciate him. Amen. Amen. Hallelujah. And also together with the worship team. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Sabulela Nakubu appreciate their work. Amen. Doing the work of God here. Amen. 454. Sifikile ke 454. Futhi uthome sithi goma besifakele dedi wasabona abantu awukadabantu bayagcwala iso. Sanba siyongeze. Ngoba inathi conduct kwafunyenza. Amen. Hallelujah. So we are here and then kucacile ba besingazibone. Praise God ngoba baphumela ngapha sokuthi sithoba. Babe sebephumele ngapha. Amen. Our elders phakathi kwethu. Amen. Our men's leader uTata Ntweni, our elder awevision nje simbona bazasizolezana our elder. Amen. Selita ngomdikoni wami sukani madoda. Ngakho bake ndamnika nemali ukonakala. Hayi takutoja akusikelanga ndikwevyambile kulevi. Akusikelanga. Samuel uTata Ntweni bazana nisanje. Praise God. Hallelujah. Also our ladies leader, Mangas, Mama Church. Very soft negative. Our ladies leader, Mama Church, welcome here. Nice in Zamizanda was about praise God. Amen. It's not that about cool, upper packet with the bishop, the pastors. Amen. About no food so. Amen. Hallelujah. That about cool. One and mama. Amen. Welcome. So it goes on the door of Mamusun to walk us to. Amen. Anithandana. Amen. Anithandana nathi yini manje uma befika. Amen. Asundisithi. That sithi what athi ke silema. Sizake izana la. Hallelujah. Praise God. Befundisi bami abakhulu amen nabo siyabamkela abazalwane amen. Ukhokhelwe khona uTata Ntweni. Praise God. Nomama Mangas amen nabo sibazabile izandla bazalwane. Hallelujah. Amen. Last night kawuthi izolo ke bekuyizolo namhlanje. Amen. Kawuthi losicanga ngoThomi kaweka ufumcelo. Uthi umfundisi manje nawo awuthethwa. Ufuna ukuthela amalwimi ngoba ifriend uzithetha. Uthi umfundisi kawuthi izolo bekuyizolo makhelwane. Kawuthi umfundisi uthi yathanda siyathi uzoyika phakla ere yakho sikoyiki thina. Manje umuntu nje siyahleka apha. Ngofika abanye bangangahleki kanti la makeup yaka fantasy ngaqhubeka niye phansi. Siyahleka nje kathi. Kanti umuntu yacinga ukuba ke ngathi Thomi izolo ngiyatreka lento ka fantasy. Idubhaka phansi. Amen. Newive yaboleka komntomba kwazi uthola amantini ibike wive. Ini Thomi izolo bekizolo makhe. Hallelujah. Hallelujah. Phezulu ngoJesu phezulu. Amen. We are so honored again namhlanje bazalwane bakho the word of God. Amen. Izolo besimini epic kakhulu. Amen. Besichilo we started late saqhuba late. Amen. Umzimba usadibana. Amen.
Hallelujah. Amen. But you are here doing the work of God. Linda ukufitifu kudala ke sasipostponile last year. Kodwa ke safosela. Amen. This year we're here sifikile. Asifikanga sigalelekile. Amen. Siphethe uYesu ongaxutshwayo. Hallelujah. Yeah, abantu bathanda bakhona ukhona na. Wanu nesipiri sabathanda phoko mthatha sithi siphethe uYesu. Waba. Amen. Sizozisa yena apha sizange ukwenza into izolo. Ngoba since we started the revival ushunyela uYesu apha kule nto. Amen. And we saw na izolo brother Faku preach ngendlela esisimanga emveza uJesu nguThixo. Emnye njengenayo uThixo omncedisayo. Praise God. Ilizwi livezwa abantu bakaNkulunkulu. Asiyazi no we need to preach because kuzixesha government kube sisolo ubanje lokushumayela. Seqala siya indicate. Amen. Tsaka ku mix it because ku mix it le phone yakho kuye ku mix it uma ku mix it ngathi yakholwa ngumix it lo. Before yakho futhi le phone ithi yami yacinywa nkonzo. Mix it lo ku mix it ngamsebenzana ku mix it. Sikhona ku mix it. Amen. Kuyise mamunzo bazalwane. Amen. Ukubeke kakhulu ngibeke ngapha hayi bengihlala icanga umyeni uhlala icanga kwakhe okokoko pha kwakho hayi Jonga ndibole amen lo kangabe futhi bangaqondakala ngi-straight ngoba kuSeptember hayi ngi-straight ngisho amen. Hallelujah. Wandinceda uThixo yimpunqilo esifunayo. Uhlala uthi straight. Ngumama yakwazi emgalelweni kanti emgalelweni. Amen. Glory God, praise God. Everyone are treated in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Siyabonga ke bazalwane wa concentrate the word of God among us we vuthathu nsomi. Amen. Praise God. We know him very well. Kudala ke amen. Sisuka kude. Akhona abantu bohambo lwakho. Amen. Akhona noba ungangahambi nambe nihlukane endleleni kodwa uThixo endidibanisa. Respect those people. Amen. Undazi kakuhlekena. Amen. Prayer koni loba ukube ngumuntu ofuna undazi ukusuka nokuhlala. Amen. We preach kwimvuselelo sivangela silala ebhedini eyi-1. Kumbula sihamba ngosigedlema kuthiwa ngisithu sithi sifangele. Angahlekisa imfundisi. Lokhu xa uyoshumayela uba nalana ubamba isidinga. And the speaker tonight okuyahleka kungathi kuphuma la message bayakahlekisa. Hallelujah. Sasivangela. Sihamba ngosigedlembe ihambe imikhohlelo endlini. Ngoba imoto thina sithengele kwenza umsebenzi kaThixo. Amen. Akungoku usashumayelayo. Amen. Praise God. We've been kule ndlela simbona uThixo enceda abantu. Nalapha sangothatha ama chance ebantwini. Sizothetha ngento esiyazi. Amen. Lo Yesu sithetha ngaye siyamazi. Amen. So we are so honored namhlanje bazalwane. Uzobazisa ke obefundisa abanabo ngokwakhe. No mama bakhona. Amen. No sisi mandithi no mama no sisi ngoba ngakhe ndayashuma kwenye indawo. Ndathi komnye umama wayengumama wemdala ngoJohn ndathi sibulisa nomama phakathi kwethu wala mama Shilofan tingunozi cookies ngoba abanye abantu bakhwela bawuthi mama. Amen. Uthi na umfana tingusisinozi mntana wami uthi sisinozi engoma ngandi cookies tingunozi kaba ndishume nonqobona mandithi no sisi no mama ezilakhethe kuba thathe ngo xa ndithi sisi uthi ndiyamdelela usixaba wathini. Amen. So siyababulisa nabo welcome them. Amen. Ngoba nabathi I'm ready for the word of God. Bathi mfundisi ngiready inhliziyo yami ndivule asibeke nyawo bazalwane. Amen. Engasi mulweni ngiyathanda ukuyakhona engasi mulweni engasi mulweni
sothandaza bese connect. Come a person who are going to the word of God. Jesus. Give God the praise. He's ready to be praised. He's the Alpha, he's the Omega. And give God the praise. He's the Unamata. Give God the praise. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Yahweh. Ah, Jesus. Awesome. Without wasting any time, I want us to put our hands together and welcome Pastor Tom. Shaizada Kamanda. Welcome him. Welcome. Shai Kamandi Zanda. Shai Kamanda. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Ngiyabulisa oqala umfundisi utata walapha ekhaya. Praise the name of Jesus. Umfundisi ongqonge. Hallelujah. Egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Cela simkhwabele izandla zethu. Ngiyabulisa otata bonke lalapha ekhaya. Yonke nje ifraternal ngokubanzi. Hallelujah. Ibandla laseBethel, House of God. Hallelujah. Egameni likaYesu waseNazaretha. Hallelujah. Thathe ithuba ndibulise utata nomama, abazali bami, the bishops. Hallelujah. uBishop Liwane abasikhokhelayo ebandleni. Hallelujah.
Cela sibakhwabele izandla. Hallelujah. Arisa our elder. Hallelujah. Tata uqele. Hallelujah. Egameni likaJesu sibakhwabele izandla. Hallelujah. Greetings to my wife. Hallelujah. Egameni likaJesu. Cela simkhwabele izandla. Thank you, Jesus. Ngiyabulisa omama bonke sihamba nabo. Ngiyabulisa umama Latif. Egameni likaJesu. Lesimama Mlindazwe. Ngiyabulisa Sisiphethe. Egameni likaYesu. Ngiyabulisa uKhanyisa. Ngegameni lenkosi uYesu. Hallelujah. Ngicela sibakhwabele izandla. Ngiyabulisa bonke worship team. Bonke abangcwele nje omama notata abakhona endlini, abantu abatsha egameni likaYesu, abafana, haleluya, ngegama likaJesu waseNazaretha, haleluya. Njengotata uNtsomi ke ngiyayithanda le ndawo mfundisi uMunga yokuthi sisuka kude nevangeli, sisuka kude nalo uYesu kakhulu, haleluya. Simbonga uKristu ngokuthembakala endleleni yethu yokukholwa, haleluya. Simbonga uKristu othembakele ekumkhonzeni kwethu at our young age. Sihamba noThixo, haleluya. Sazibona izinto ekuhambeni kwethu indlela sikholwa. Ngiyabulisa sibulele mntanami. Egameni likaJesu. Egameni likaYesu. Sihambe indlela abangcwele engekho lula yokukholwa. Sihambe sigileke ezintweni, sihambe sibetheka. But praise the Lord ukuthi ekumkhonzeni kwethu uThixo kwexesha simkhonza ngalo, noba izinto sizibona zijikajika, ziwave, zibheka ngapha nangapha, but uThixo remained faithful in his word. Hallelujah. He remained faithful. Hallelujah. Uhambe nathi uThixo esiba esitsho umfundisi uMunge. We've been through a lot evangelini. Andazi noba bakhona nabakha abantu abake bayifumana lento yoku-underminewa in the gospel of Jesus Christ. That is what we've been through. Ilento esenze uba masigcinane. Even if sihambe sahamba sanqabelana, but sazi into esidlule kuzo ekukholweni kwethu uYesu. Hallelujah. Ndithi xa ndiyicinga, xa ndihleli phaa ndibalisela inkosikazi, ndithi if besingabanye abantu abahamba nje umbumbumbu in the gospel, ngekuba nathi sifana nabanye abantu ababaye bayilahla lento endleleni, bayibona ingena value, useless, because abantu xa behlangana nezinto ezibandisitsho, they choose ubomi babo kunoKristu. Hallelujah. Xa underminewa, especially ngumuntu othi uyakholwa, ufila worthless kakhulu.
because lo muntu umjonge njengomuntu okufanele ba uyakusupporta, umjonge njengomuntu okufanele ba uyakuassista in so many things. But the same person who's supposed to stand by you, ibe nguye undermine, and that kills you in the spirit. Hallelujah. Lonto iyalibulala ukholo lwakho, ikwenza umbone uKristu engena value yokuthi ungancama wena, uncame ukunderminewa ngaba bantu balapha ecani kwakho for yena. But i-purpose yokuthi simkhonze uThixo under circumstances, good or bad, but you are going forward. Good or bad, but you are going forward. Wounded or not, but you are going forward. We don't stop going forward. Even if we feel the pain, we are crawling, going forward. Noba ameva siyaweva, ayaslaba, but we don't move. Ekukholweni kuKristu, because eyona nto sinqophise kuyo ukuthi asiphungukani nakanjani noKristu, sijongisa amehlo wethu kuye, siziyeke zonke ezinye izinto ngoba kukhona Nkosi yakhona, sazi le nto sibizelwe yona, sazi le nto sibizelwe yona. I want you to understand ukuthi igospel okanye ivangeli lesibizelwe yona is not about izinto ezinkulu that you wish for. It's not about that. It's about Jesus Christ himself. Not what you want. The problem with our generation is that ifocus yethu yokukholwa isekuzuzeni sikuKristu. We are using his word to gain popularity okanye fame or whatever things we want for ourselves, not for him. Not for him. Hallelujah. But God himself endured so much that he could gain us. Hallelujah. Ukuze sibe zindlalifa zezulu. Hallelujah. Andazi noba niyayiva lento. Ukuze sibe zindlalifa zezulu. Kukhona izinto athe go through zona to gain us. Hallelujah. But thina sifuna izinto zalapha emhlabeni so that sizothi uKristu usibusisile sibe siqhamze ebhotorweni. Hallelujah. Ukhwintweni ningayi-understand eyokuthi ukubethwa kwakho imivumba emqolo yayikukuthi azuze wena. Hallelujah. Ukubethelwa kwakho esiphambanweni yayikukuthi azuze wena. Hallelujah. Ukuticelwa kwakhe ibikukuba azuze wena. Igoal ibingekokuba ijeni yakhe iphelele endleleni ngoba uba wayejikile into awayejonge kuyo kwigoal yakhe yokususa thina ngebasikho apha namhlanje, ngebasikho kule ndawo. Ngekuba nathi uba uyayiva lento ndiqale ngayo uyithetha ndathi si-undermine-iwe endleleni yokholwa, sajongelwa phansi, sajongelwa phansi because asinazipokotho zifumileyo, asihambi ngama-4 wheel drives, asihambi ngama-twin cabs, sihamba ngeenyawo.
Hallelujah. But simkhonza uKristu sinjalo. Asiluwaste ithuba nethuba esilifumanayo lokumdumisa lo usibizileyo. Because ifocus yethu ayikho sezintweni eziphathekayo. Isekuhlaleni nayo. Isebeni masihlale nayo. Because immediately uba rich, uba nemali ezinkulu, uba nemoto ezininzi, uzafocusa kuzo. Uzafocusa kuzo. Uzawenda usenza lento siyithethayo undermine abantu bakaThixo ekumele ba ubalandele endlini kaThixo. Uba undermine, ubajongele phansi. Because ifocus yakho uba ungalahlekelwa zinto nazi. Hallelujah. Sibonga abangcwele ukushumayela uKristu eligaqa engaxutywanga. Simshumayele ebethelelwe emnqamlezweni eyedwa ophe igazi ophele thina ukuze sizuzeke nento ezifana nathi. Yazi xa ndibukele Mfundisi uNqunge, I don't want to lie, I am very proud. Because xa ndijonga apha efowunini yakho ndibona aba bafana bahleli phaa ngasemva. Ndiyababona abafana osebenza nabo bazuzileyo. Usebenzile. Ndiyababona ootata nomama abazali. Ndiyababona but ndi-proud kakhulu ngala gang. Ndi-proud kakhulu ngala gang. Because uSathane ubhizi kakhulu usebenza ngayo. Ndiyabona uba unabafana abangaka abathe nca kuwe abayeke ubanike le nto uThixo akunike yona. Ube nabantu ozayishiya kubo le nto abazawuthi bafunde kumfundisi uNqunge. Banike le nyani uthetha ngayo ngoku sithetha ngayo yokuthi uKristu uyaphila. Simshumayela uKristu eligaqa ebethelelwe emnqamlezweni. Simshumayela uKristu, simshumayele uKristu singenazihlangu. Sihambe ecankwazi isihlangu kodwa we make sure uba sifele endlini kaThixo. We make sure uba siphume ezifemelini zethu ezingenanto kodwa sifuna uYesu eyona nto engamandla. Hallelujah. Let's go to the word of God in the book of Luke, chapter number 7. We read from verse number 45. Akufika ke uYesu ambongoza enyamekile esithi kufanele oko lowo ungamenzelayo oko. Hold on, Tanani. Book of Luke, chapter number 7. Yes. Okay. Verse 45. 45. Akundanganga wena ke yena kusala uqonda ngenayo akayekanga ukuzanga kakhulu iinyawo zam. 46. Intloko yam akuyithambisanga ngaoli ke yena iinyawo zam uzithambisile ngamafutha aqholiweyo. 47. Ngenxa yoko ndithi kuwe izono zakhe uzixolelwe bezizininzi ukuba uthande kakhulu ke yena oxolelwe kancinane uthanda kancinane. Nkosi Tanani. Cela usithandazele Mama Bishop. Thembekile Nkosi. Uthembekile Dwala laphakade. Uthembeke nasebusuku nje. Asibheka Nkosi yami emuva kuba wena ubungenathi. Ngabe safela endleleni. Mongameli wempilo yethu. Sibongile Nkosi ekutshoneni kwelanga. Oh, hallelujah. Ekutshoneni kwelanga lakutyhilwa izwi lakho. Masikuve Nkosi uthetha nathi.
Thixo namandla lilolodwa ilizwi lakho elinamandla okuyinceda impilo yethu. Thixo mhle kangaka sasidukile Nkosi wasilanda ngezwi lakho. Namhlanje iselilo izwi lakho, iselilo elinamandla, lona lodwa liyaphila. Izwi lakho lethembekile, Thixo namandla liyaqhobhoza. Thixo lungileyo liqhobhoza kwizimo zonke. Bawe ngcwele izwi lakho, nasebusuku silinde lona izwi lakho. Sinjengamantshontsho entaka elindele umfundzelo kunina. Izwi lakho lilolodwa elinamandla okuyithwala impilo yethu. Egameni likaJesu sithwale, nasebusuku sithwale, sithwale ngezwi, sithwale, sithwale mongameli, sithwale Dwala, sithwale Mhlekazi, sithwale Jehova, Jehova wamabandla, Jehova ophilayo, kumkani wokumkani, sibhekise kuwe bawo. Sithembe wena, wena wethu ukuthembekile igama lakho. Egameni likaJesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Glorify your name. Glorify your name. We lift your name on high. You are worthy of all the glory. You are worthy of all the honor. You are worthy to be lifted up, O God. We come before you even at this time. We give you all the glory. And thank you so much in the name of Jesus. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Andimtala kudlulile khona kongokuhle uminami Umtala
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You may be seated. You may be seated. Thank you, Jesus. Ebusuku. Sibona uYesu. Hallelujah. Sibona uYesu. Hallelujah. Engene endlini yomfarisi. Hallelujah. Ithi izwi lenkosi emva koba uYesu engene endlini yomfarisi. Hallelujah. Umfarisi lowo waye wamcela uYesu ukuba ayongena endlini yakhe ayokudla khona. Hallelujah. Ayokudla naye isidlo. Hallelujah. Wangena khona ke uYesu. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi ekungeneni kwakhe uYesu endlini yomfarisi, siva njengoko kubhaliwe kule heading ethi umfazi ongumoni uthambisa inyawo zikaYesu. Hallelujah. Bibele ithi uYesu ungena endlini yomfarisi. Ufuna ivele ndawo umfarisi ngapha wenzelwe ifavor yokuthi uYesu angene endlini yakhe. Hallelujah. Because says kakuhle according to the Bible, iyayitranslate kakuhle iBhayibhile ukuthi bona themselves abafarisi bayayitsho kakuhle indaba yokuthi banabudlelwane noKristu, banabudlelwane namaJuda. Hallelujah. Of which uKristu lo ongene endlini yomfarisi ongumJuda. Hallelujah. Abafarisi ke are the people who are so self-righteous. Hallelujah. Very self-righteous to such an extent that izinto ezilungileyo bazifunela kubo bodwa. So uzibone yena njengomfarisi ene right yoba angambiza uYesu athi makeze endlini yakhe, because yena ongumfarisi, he's the better. Hallelujah. He's better than anyone. Hallelujah. And the Bible says there is this woman. Hallelujah. Oye wava ukuthi uYesu ungene endlini yomfarisi. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi lo mfazi ube ngumoni. Hallelujah. Lo mfazi wangena endlini yomfarisi apho ave ukuthi uYesu ungene khona. Hallelujah. Wafika lo mfazi ephethe ibhawu elithi iBhayibhile ilabhastile elithi inamafutha aqholiweyo.
Hallelujah. That are so worthy. Hallelujah. That are so worthy. That even this woman has worked so hard for. Hallelujah. La mafutha ebe nexabiso elikhulu ebengabi nawo nabani na. Hallelujah. You have to work your blood, sweat and tears. Ozwafumani. Andiyazi nabani yandiva na. But lo mfazi wayena lamafutha ewagcine endlini yakhe. We don't know for how long. Hallelujah. But every chance ayifumanayo ayisiyothenga lamafutha abuye noba uthenge kangaka ipayinti engaka, but afika wagalele kulala bastile awagcine kuyo. Hallelujah. But ithi iBhayibhile the time esiva ukuthi uYesu ungene endlini yomfarisi, wasuka umfazi wathatha amafutha wakhe aqholiweyo wayongena endlini apha ngene khona uYesu. Hallelujah. Wafika wawasa khona amafutha. Hallelujah. Wathi esawugqiba ukuwasa khona wafika waqhubuda ezinyaweni zikaYesu. Wazanga inyawo zikaYesu. Wazibamba wangaziyeki. Waziqinisa. And the Bible says by the time she held Jesus' feet, she was crying. Hallelujah. Esula inyawo zikaYesu ngenwele zakhe. Ngelixesha esula inyawo zikaYesu ngenwele zakhe, inyembezi ziyampompoza ecaleni. Hallelujah. Yaqhubeka ukuzisula inyawo zikaYesu kodwa inyembezi aziyeke ukuphuma. Hallelujah. Hallelujah. Khweletile umfarisi. Khweletile. iBhayibhile uthe enhlizweni yakhe ukuba ebesazi ukuba ngubani lo ubambe inyawo zakhe. Hallelujah. But Jesus knew ukuthi ngubani ubambe inyawo zakhe. Because Jesus is the Lord, Jesus is the King. Ayikho into angayazi. Ayikho into angayazi. Ebambe inyawo zakhe, elila esula inyembezi ngenwele zakhe, umazi kakuhle. He was never introduced, but uyamazi. But uyamazi. Enhliziyweni yakhe umfarisi uzixelela ukuthi I want ucimba ngubani lo. Uthi ngubani lo ubambe inyawo zakho. Uyamazi na izono zakhe. Hallelujah. But listen to this. Jesus knew what the Pharisee thought. He knew what he was thinking. Hallelujah. Ngoba uYesu nguThixo. uYesu nguThixo. Ayikho into angayaziyo. Hallelujah. The Bible says ayikho into enqabelayo. Hallelujah. Ayikho into ejikele emva kwakhe angayazi. Hallelujah. When he created us, the Bible says he even knew the number of our hairs. Ngacimba kakwazi. Ngacimba kakwazi ungambhudi ucimba uyamazi. Because he is the King. He's the King of Kings.
He's the master of the universe. The Bible says ulitwabulule ihlabathi walaneka ngezandla zakhe. Ungacimba yikho into ayaziyo. Ayenzi lo mistake yocimba yikho into ayaziyo. Because he is the Lord. Hallelujah. Now, in conversation ijike yaba between uYesu nomFarisi. Because umFarisi uzaze better kunalo. Yet lo akathanga kuYesu khawuzapha endlini yami. Uvile ukuthi uYesu uphi and he went. Where is the difference? Where is the difference? Because yena wenzelwe ifavor yokuthi uYesu ambize and uYesu aye endlini yakhe. But that one took an effort yokuthatha esakuva ukuthi uYesu sendlini yomFarisi abutha konke okuneveli kwakhe wakusapha khona uYesu. Ayisakule ndawo ayazi ba uYesu ukuye. So now a conversation between them is ukuthini uYesu uyamazi oba ucingani lo. Even though engayithethanga ngomlomo wakhe lento ayicingayo, but uYesu uyayazi. And Jesus replied kwingcinga zakhe engayithethanga. Wamazisa wathi ndinendawo yokuthetha ngakuwe, ndinendawo yokuthetha ngakuwe. Watsho walibiza negama lakhe wathi Simon, engakhange amxelele wathi Simon, ndinendawo yokuthetha ngakuwe. While wena uzicingela ukuthi ubhetere ubala izono zalo ukuthi wone kangakanani lo, ndinendawo yokuthetha ngakuwe because uthando lwakho kum. I set my foot endlini yakho and you never hugged me. I set your foot endlini yakho and you never washed my feet. But this one ever since engine endlini yakho uwe ezilewenza wazibhasta kenwele zakhe. So who is better than who? Who is better than who in the kingdom of the Lord? Because now Jesus says so, that lo mfazi uthande kakhulu. So ekuthandeni kwakhe kakhulu, she deserves ukuthandwa kakhulu. So I am returning my favor unto her, because unqabe konke wazokubeka enyaweni zami, wasula inyawo zami ngenwele zakhe. Kodwa wena ekungeni kwami endlini yakho ayikho nenye ondenzele yona. Kude manikiniki, who is better than who? Who is better than who? Afika abantu endlini kaThixo am-overtake umuntu ehleli esacinga fanele wazi konke. Afika abalambileyo, afika abanqaniweyo, afika bamphula amanyani, afika basinakele ebukhoneni bakhe.
ngoba xa ekhona siya konke kuye, siya konke umnike yena, siya konke kuye unike yena, nika yena zonke into ocinga zibhetere, nika yena zonke into because nguye obhetere kunezinto zonke. Izinto ezicinga fanele zinexabiso akunikwa nguye, are worthless because he is the king, he is the Lord. He is the Lord. He is the Lord. Akhona bangamqondiyo abathi bafana ba mfundisi unqonke into zabo zineveli, abanokhonza kazi uthina izinto zabo because umfakazi urich unayo yonke into, but wadlulwa ngumuntu osizamayo athathe everything encinci ayifumanayo ayibeke kuqala, athathe into encinci ayifumanayo ayibeke kuqala, asathi xa efika uYesu athathe konke ayobeka ezinyaweni zakhe, athi this is nothing compared kokuba ndifumane wena, compared ukuba ndazane nawe, eyona nto ndiyifunayo ukwazana nawe. Eyona nto ndiyifunayo ukwazana nawe. Ezinye izinto azinaxabiso, akufikwa kuKristu, azinaxabiso ezinye izinto, akufikwa kuYesu, asifika kuye, sifika sishiye konke because he is the best. Simazi kakuhle, asifuni njengomlomo sithi he deserves the best. We know for sure ukuthi he deserves all the best. Asiweka sifika kuye sikushiye konke, sithi akuna venue, sifuna wena uwe esibonele venue kunezi zinto zonke, kuyo ne venue kunezi zinto zonke. Because the Bible says, in him we live, we move, we have our being. And yes, nobody has nalento. Auku Kristu ufumana ukuzazi, ufumana ukuba nguwe because ukuye. Awukho kwenye into, ufumana ubuwena obubesekulahlekela, kodwa ngoku ufike kuye wathiwa wazazi ukuthi ndingubani. Khona bathimba bayazazi, ukhona bathimba bayazazi. Kodwa, let me tell you, wait up until you found him. Wait up until you find him, so that yena azokwazisa ubuwena. Yabona akhona amaxesha esikhe sazicingela uba singokuleva, nathi gospel siyitsotsa ufika kwethu, kodwa until umnikazi wafika wangena ngaphakathi wasiqondisa, wasityhila inqondo,
sakho sasinze kumazini saqala sayazi ukuthi ezi zinto zonke esizofana zingcono azinamsebenzi kodwa yona sifumeneyo nansi yona sifumeneyo nansi yona sifumeneyo ilesenza ukuthi masihlale namakhosi sithi ngokusiza into ezingenanto kodwa sihlale namakhosi sihlale endaweni engcono. Wathi mama Bishop omnye utata sikwenye indawo esigwabeni sibekwe apha ezitafuleni abafundisi. Wathi ehlela pha kotata wathi ngabathena babatyiselwe ezipletini zeglass thina sityiselwe emaqwaqwaqwini. Nathi ngaphakathi he failed to understand ngoba lo msebenzi wonke ubulapha uxhomekeke ezandleni zamadoda kaThixo. But xa sekuhonorishwa amadoda kaThixo akaboni value, akaboni need yokuthi amadoda kaThixo honorishwe back. Ufuna amadoda kaThixo atyiselwe emaqwaqwaqwini axhotshiswa apha phakathi kwabo. Singabanyulwa sikhethiwe sibizelwe ngento sibekwe bucala for icebo likaThixo, sibekwe bucala for icebo likaThixo ngoba sithe xa sifika kuye sabona ukuthi no man futhi ngani kudala manje uyifuna imoto yathi imoto ayina value kunoba ufumana uKristu. Ufumana uKristu kuqala ubaleke naye ngoba iBhayibhile ithi funa litanyu ubuqani bamazulu ezinye izinto nizazongezelwa. Ezinye izinto nizazongezelwa anifumane yena kuqala because he is the king, he is the Lord, he is the master, he is all knowing, he is all powerful. To break boundaries apho beqiba kuvale khona awusoze ugobhoze akugobhozele akungenele ngoba uyinkosi. Inkosi andazi uba niyamvana kwesi story ukuthi he is the advocate, he is the advocate for this woman. Ugqwethela lo mfazi kumfarisi ejongelwe phansi lo mfazi but ajika beyi-advocate athi ndazi into ezingcono azenzileyo lo mfazi ongazenzanga wena kum. He is the advocate. Ume endaweni yakho anazi uba niyayiva nale nto because lo mfazi khangavule mlomo but Jesus himself omphendulelayo wathi lo mfazi uthanda ngaphezu kwakho, uthanda kakhulu. Naw lo mfazi udeserve ukuthandwa kakhulu. Athi xa egqibelisa athi hamba izono zakho zixolele, hamba izono zakho zixolele ngoba into ayenzileyo uthande kakhulu. Akekho okwazileyo uyenza, unqame konke wanqamela mna. Hamba izono zakho zixolelwe, ziyaxolelwa nasebusuku, ziyaxolelwa, zixolelwa only ngegama likaYesu, zixolelwa ngegama likaYesu. Siya konke ebusuku ubane kuzapha sizothandaza.
Sishiya konke ebusuku. Ciao. Bale kuze sizothandaza. Ukhona uYesu. Ukhona uYesu. Ukhona uYesu. Ofuna uba advocate yobomi bakho. Ofuna ukugqothela izimo zakho. Ofuna ukugqothela lapho ungakwazi uzithethela khona. Ofuna ukugqothela kwizimo zonke ongena kuzo. Afika beligqwetha lakho abe advocate. Thank you Jesus, thank you Jesus. Siyabonga bawo. Wewethu uThixo ufanele ukuzukiswa. Nasebusuku wena wethu ufanele ukubongwa. Senza ngaphambili siyathandaza egameni lika Jesu. Hallelujah. Nali gqwetha elingathengwa ngamali.